Hnub no kuv tus tub wb tuaj rau kua qaub na. Peb hlawv yees tas tuaj rau kua qaub, kuv coj peb mus saib dab tsi. Qhov no yog hlawv yees, tsis au cai xaij Nplog hais na qhov no na. Thaum koj tuaj pom koj tsob ntoo yees zoo no koj xav cas xwb, puas khuv xim koj lub zog thiab koj tus dab ntub? Vim dab tsi? Vim tib qho npav nqaib xwb ne yog. Txhua leej txhua tus hlawv yees, lub caij ntuj nag yeej ntsib qhov teeb meem no tab sis yuav tsum phaj nyas lij vib kom dhau. Koj tsum dawj cov quav yees no ne, koj saib nws tsis dawj no ne, nws hlais tso qhov no xwb ces cov quav yees tus ntoo no tsis dawj ne. Yog thaum nws tsis dawj cov no tawm ces nws ntau ntau, ces thaum me nws hlais ntawd mas nws tsis tau khiav, tab sis thaum cov yees los loj, los txav loj ces nws los teev tus tiav ntoo no ces cov yees no ne, ib qho me no xwb ua rau koj poob lawm ib qho nyiaj me xwb na. Ib lub tais no ib riam yees no yeej, yog yus haj ib tsob mas yeej tsis ntau thiab tab sis yus, peb cov neeg hlais yees ces koj pom koj cov yees no tawm no ces yeej muaj hub xwm tias ua khuv xim kawg thiab, npau taws kawg thiab. Ces yog thaum koj hlais yees ces txog qhov no ces koj phaj nyas muab cov ntoo no dawj tawm no, kom nws ncaj tus ciav no. Koj maj npaum twg los lub caij ntuj nag tau maj mam hlais tos. Hauv tais ces laib me ntsis no xwb. Qhov txeej tsawv qhov ntau tshaj. Yog thaum koj pom li no ces koj yuav khuv xim koj tus dab ntub thiab koj khuv xim koj dag zog no hos. Thaij me peb saib ua si xwb, leej twg hlais yees ces yeej nkag siab zoo tias lub neej hlais yees no yuav khwv thiab yuav sab npaum cas na, lub caij ntuj nag na, nrog nag sib huas xwb na. Los nag ob hnub no nyuam qhuav tu nag hnub no, ntuj kaj zog ces wb tuaj hlais yees. Kuv tus tub tseem rau sab tom no na, ces kuv rau los txog qhov no ces pom tsob no zoo no kuv thiaj muab thaij qhia peb saib hais tias hlais yees no kuj yog ib qho khwv kawg nkaus thiab na. Yog koj tsis teeb cais ces koj cov ntoo yees yeej tawm tas na. Ntawd nyob zoo nej txhua leej txhua tus sawv daws na, nej nkag los saib no, ua tsaug ntau.